الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وحبيبه صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين فإن أصدق الحديث كلام الله جل في علاه وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فيا عباد الله عن حيان أبي النضر قال دخلت مع واثلة ابن الأسقع رضي الله عنه على أبي الأسود الجرشي في مرضه الذي مات فيه فسلم عليه وجلس قال فأخذ أبو الأسود بيمين واثلة فمسح بها على عينيه ووجهه لبيعته بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له واثلة واحدة أسألك عنها قال وما هي قال كيف ظنك بربك قال فقال أبو الأسود وأشار برأسه أي حسن قال واثلة أبشر إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل أنا عند ظن عبدي بي فليذن بي ما شاء وصية نبوية أكيدة لحياة شقية أو سعيدة فما ظننته بالله تعالى فهو عند ظنك به قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله عز وجل قال أنا عند ظن عبدي بي إن ظن بي خيرا فله وإن ظن شرا فله ها هو إبراهيم الخليل عليه السلام أمام نار لم يوقد مثلها قط لها شرر عظيم ولهب مرتفع
قد جمع لها الحطب الشهر حتى أن الطير لا يمر بجنباتها فيحترق من شدة وهجها، يلقى فيها مربوطا من بعيد فيقول وهو في الهوى مناديا لمن في السماء: حسبنا الله ونعم الوكيل. فماذا كانت النتيجة حسن ظنه بربه تعالى؟ يأتي الأمر السريع من رب السميع: قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم، وأرادوا به كيدا فجعلناهم هم الأخسرين. Après avoir lu Allah Jalla fi'ulah par ses noms les plus beaux et par ses attributs les plus parfaits, et après avoir fait les prières et les bénédictions sur notre bien-aimé le prophète de l'islam Mohammed ibn Abdullah, après avoir déclaré que celui qu'Allah Jalla fi'ulah a guidé, personne ne pourra plus jamais l'égarer. Par contre, malheur à celui qu'Allah Jalla fi'ulah a égaré, car personne ne pourra plus jamais le guider. La khutba d'aujourd'hui, mes frères, est une khutba munasaba, qui est d'actualité. On nous parle de Troisième Guerre mondiale, on nous parle de coupures d'électricité durant la journée, on nous parle d'affaiblissement du pouvoir d'achat, on nous parle de maladies, on vient de sortir de 2 années de Covid, etc. Nos jeunes ne savent plus de quoi va être le lendemain. On se pose la question de comment on va gérer notre vie, etc. Et on voit les gens qui commencent à stresser, on voit les gens qui commencent à faire, subhanallah, des provisions dans leur maison, on voit qu'ils essaient de mettre de côté, on voit ceux qui essaient de partir, etc. Et on voit les gens, subhanallah, apeurés, angoissés, inquiétés. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nous appartenons à Allah et nous retournerons à Allah. La khutba d'aujourd'hui, elle se veut, subhanallah, bénéfique pour chacun d'entre nous. Et le premier hadith que j'ai cité, c'était un hadith où il y avait un compagnon du prophète, alayhi salatu wassalam, du nom de l'Aswad, qui était malade sur son lit de mort. Et il y avait un autre compagnon qui est venu le voir, qui est appelé Wathila, venu visiter. Et la première question qu'il lui a posée lorsqu'il lui est arrivé, déjà, il lui prend la main, Al-Aswad, celui qui était sur son lit de mort, et il essuie avec ses yeux et son visage. Les bay'atihi Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Écoutez le hadith, s'il vous plaît. Parce qu'il y en a qui disent, ouais, n'importe quoi, ce que vous êtes en train de faire dès que vous touchez des personnes saintes, etc., c'est n'importe quoi. Lorsque le compagnon est rentré, subhanallah, la première chose qu'il a fait, il a pris la main du compagnon et il a essuyé avec son visage. Les bay'atihi Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Pourquoi ? Parce que cette même main, elle a prêté allégeance au prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam. Et c'était des compagnons du prophète, alayhi salatu wa sallam. Ensuite, le compagnon qui est venu le visiter, il a dit, « Wahida, je vais te poser simplement qu'une question. « Ma dhannuka billah ?»« Quelle est ton opinion d'Allah ?» Subhanahu wa ta'ala. Comment nous, on est des musulmans, et on peut, subhanallah, tergiverser sur l'opinion que nous devrions avoir vis-à-vis de notre Seigneur Allah ?« Ma dhannuka billah ?»« Quelle est ton opinion d'Allah ?» Et là, mashallah, Al-Aswad, alors qu'il était sur son lit de mort, il a fait comme ça avec sa tête. Oui, ça va, mon opinion d'Allah, elle est bonne. Et là, regardez la réponse, subhanallah, de celui qui est venu le visiter. Abshir, je t'annonce la bonne nouvelle. Que le prophète, alayhi salatu wassalam, il a dit, que Allah, jalla fi'ulah, il a dit, ana inda dhanni abdi bi. Je suis comme mon serviteur pense de moi. Fal yadun nabi ma sha'a. Qu'il pense de moi ce qu'il veut. Et dans une autre version, les frères, il a dit, fal yadun nabi khayra. Qu'il pense de moi du bien et il aura du bien. Mais s'il pense de moi du mal, eh bien il n'aura que du mal. La hawla wa la quwwata illa billah. On fera le développement après, mais je cite simplement la deuxième partie. Lorsque Sayyidina Ibrahim alayhi salam, notre prophète, Khalilullah, l'intime de sa majesté Allah subhanahu wa ta'ala, on avait fait un feu tellement énorme, un brasier énorme. On avait fait 1 mois entier pour rassembler le bois. 1 mois! Et on a fait un brasier tellement énorme que les oiseaux, lorsqu'ils passaient par-dessus, ils le contournaient. Ils ne pouvaient pas, tellement les émanations de la chaleur étaient intenses. On met Sayyidina Ibrahim alayhi salam dans une catapulte, les mains attachées derrière le dos. Pourquoi ? Parce qu'on ne pouvait pas se rapprocher pour le jeter. Il fallait le jeter de loin. Alors qu'on le met, subhanallah, dans cette situation-là, alors qu'il est fait le hawa, il est dans les cieux. Allahu Akbar. N'importe lequel d'entre nous, Allah al-Azim, leur a dit, ça y est, c'est la fin. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, je vais mourir. Mais ce n'est pas l'apanage des prophètes et des messagers. Alors qu'il était dans les cieux, il a imploré le maître des cieux. Et il a dit, « Hasbi Allah wa ni'mal wakil. » Eh oui, et nous on a peur pour des situations qui sont complètement secondaires. Il a dit quoi ?« Hasbi Allah wa ni'mal wakil. » J'ai Allah comme protecteur. Et quel bon protecteur il est. J'ai Allah comme allié. Et quel bon protecteur il fait. Et la réponse, elle s'est faite instantanément. Nous avons dit au feu, kuni bardan wa salama, soit fraîcheur et paix pour Ibrahim. Wa ba'da sinina adida, ya'ti Ibrahim bi hajra,
وبابنها إسماعيل وهي ترضعه حتى وضعهما بواد غير ذي زرع ولا ماء ووضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء فيه ماء ثم قف منطلقا إلى الشام فتبعته أم إسماعيل فقالت يا إبراهيم أين تذهب وتتركنا بهذا الوادي الذي ليس فيه إنس ولا شيء؟ وجعل لا يلتفت إليها فقالت له الله الذي أمرك بهذا الله أكبر قال نعم قالت إذن لن يضيعنا ثم رجعت فماذا كانت النتيجة أو فما كان النتيجة حسن ظنها بربها تعالى أخرج الله تعالى من تحت قدمي ابنها ماء زمزم المبارك وبني عندهم البيت الحرام وجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Et le deuxième exemple pour finir ma première partie, mes chers frères, lorsque Sayyidina Ibrahim alayhi salam il a déposé Hajar, sa servante et son épouse, avec son fils nourrisson nouvellement né, dans un endroit désertique, aride. Il n'y avait pas de source, il n'y avait même pas un végétaux, il n'y avait même pas d'animaux. Et c'était quel cet endroit? C'était la Mecque. Alors que, subhanallah, il la dépose avec une petite gourde d'eau et quelques déglas, quelques dattes. Là, il lui dit, « Ya Ibrahim, tu vas nous laisser ici ?» Et Ibrahim ne se retourne même pas. En direction de Shem, il retournait chez lui vers Jérusalem. « Ya Ibrahim, tu vas nous laisser ici ?» Il ne lui répond même pas. Et ensuite, elle lui pose la question, « Est-ce que c'est Allah subhanahu wa ta'ala qui t'a ordonné cela ?» Et là, Sayyidina Ibrahim alayhi salam, il a dit, « Naam !» Et regardez, subhanallah. Il a dit, « Si c'est Allah subhanahu wa ta'ala qui t'a ordonné cela, eh bien, assurément, il ne nous délaissera jamais. » Et regardez, subhanallah, la confiance qu'elle avait vis-à-vis d'Allah subhanahu wa ta'ala. La réponse tout de suite ne s'est pas fait attendre. La réponse ne s'est pas fait attendre. Tout de suite, subhanallah, Allah a fait sortir la source de Zamzam. Alors qu'il y en a beaucoup parmi vous ici qui êtes partis là-bas. De toutes les contrées de la terre, du nord, du sud, à l'est, à l'ouest, on prend des bidons et on en boit tous les jours, sans que cette source ne s'est jamais tarie. Et qu'est-ce qu'elle a donné? Et qu'est-ce qu'ils ont donné également comme cadeau? Qu'est-ce qu'il a donné à Allah comme cadeau? On a construit la Kaaba, notre direction dans laquelle on est en train de se diriger pour l'adorer 5 fois par jour. Allahu Akbar. Encore un deuxième exemple dans le Coran qui montre l'importance d'avoir la bonne opinion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et je finis ma première partie avec ça. Billahi alaykum. Maintenant, on va se poser une question sincère. Parce que ça ne sert à rien de venir sur le mimbar et de vous parler, de vous raconter des histoires. Et la khutbah de Jumu'ah, ce n'est pas pour vous dire « Qala Allah, Qala Rasul, ça y est, j'ai pointé, ça y est, c'est bon, je rentre chez moi, Alhamdulillah, Allah, ouais, ben, j'ai été à la khutbah de Jumu'ah, j'ai pointé, Ya Rabbi !» Non, on n'est pas là pour pointer, on est là pour se charger et pour repartir avec quelque chose. Lorsque vous voyez que tout est obstrué, tout est fermé, économiquement parlant, c'est fermé, financièrement parlant, c'est fermé, sanitairement parlant, c'est fermé, il y a des guerres aux portes de l'Europe. De l'autre côté de la Méditerranée, ça va mal. Nos pays sont en détresse et c'est dans la pauvreté. Et nous, on est en train de dire là, oh là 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 là, mais qu'est-ce qui se passe? Oh là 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 là, mais qu'est-ce qui se passe? Mais qu'est-ce qui se passe chez vous? Alastum mu'mina? N'êtes-vous pas des croyants? N'avez-vous pas signé un pacte avec Allah en ayant confiance en lui et exclusivement en lui? N'avons-nous pas dit, subhanallah, plusieurs fois dans notre vie, hasbunallah wa ni'mal wakil, nous avons confiance en Allah, nous remettons notre confiance en Allah, et quel bon protecteur il fait? Comment, subhanallah, pourrions-nous être angoissés, inquiétés ou stressés par rapport à ce qui est en train de se passer? Les exemples dans le Coran pullulent, nous allons voir dans la deuxième partie, nous devons absolument mettre Allah, subhanahu wa ta'ala, au centre de notre vie. Rien ne peut nous ébranler ni nous angoisser. Parce que nous sommes la communauté du prophète Mohammed. Nous disons « Hasbunallah wa ni'mal wakil ». Nous avons pleinement confiance en Allah. Et nous savons qu'Allah, subhanahu wa ta'ala, comme il a dit « Wafila », que lorsque nous avons une bonne opinion d'Allah, Allah nous répond de la meilleure des manières. « Aqulu ma tasma'oun wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin wa khati'atin fastaghfiru. Innahu huwa al-ghafuru rahim. Wa la hawla lana wa la quwwata lana illa billahi al-ali al-azim. » الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه عباد الله وأما إذا كان الحديث عن نبينا صلى الله عليه وسلم فحياته كلها مليئة بحسن ظنه بربه تعالى ويكفينا بذلك موقف الهجرة إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار
يقول أبو بكر الصديق رضي الله عنه: نظرت إلى أقدام المشركين على رؤوسنا ونحن في الغار، فقلت يا رسول الله، الله أكبر، فقلت يا رسول الله، لو أن أحدهم نظر إلى قدميه أبصرنا تحت قدميه، فماذا قال الذي عاش لله وبالله ومع الله سبحانه وتعالى؟ يا أبا بكر، يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ لا إله إلا الله، إذ يقول لصاحبه: لا تحزن، إن الله معنا، فما هي النتيجة؟ فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها، وجعل كلمة الذين كفروا السفلى، وكلمة الله هي العليا، والله عزيز حكيم. يقول ابن القيم رحمه الله: وكلما كان العبد حسن ظن بالله، حسن الرجاء له، صادق التوكل عليه، فإن الله لا يخيب أمله فيه البتة، فإنه سبحانه لا يخيب أمل آمل ولا يضيع عمل عامل. وأنت يا عبد الله، ما هو ظنك بربك تعالى؟ ما هو ظنك بربك أيها الفقير؟ وأنت تقرأ قوله تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. ما هو ظنك بالله يا من يبحث عن وظيفة؟ والله سبحانه وتعالى يقول: وفي السماء رزقكم وما توعدون. ما هو ظنك بربك أيها المريض؟ والله، ويا من أصابته الهموم والغموم، ما هو ظنك بربك؟ أما تسمع قوله تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. وما ظنك بربك وأنت رافع يديك إلى السماء؟ والله تعالى يقول: ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. Mes frères, tout ce que je viens de citer en arabe, c'est exceptionnel. Et il faut se charger un petit peu, sortir la tête haute, être fier d'être musulman et vraiment se tranquilliser, s'apaiser, chercher la quiétude, la tranquillité et la sérénité. Rien ne peut nous atteindre. Allah nous dit dans le Coran: قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Rien ne peut nous atteindre sauf ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous a décrété. C'est lui notre maître, c'est lui notre propriétaire, et les croyants s'en remettent, écoutez bien ce que je dis, exclusivement à Allah. Pas un petit peu à lui, pas un petit peu à mon argent, pas un petit peu à mon boulot, pas un petit peu à telle ou telle cause, mais il s'en remet exclusivement au maître des causes. Le meilleur des exemples que l'on peut transcrire sur notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, c'est l'épisode de la Hijra. Alors qu'il était dans la grotte et que Sayyidina Abu Bakr était angoissé, craintif, inquiet, pas pour lui mais pour le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, il a dit: Ya Rasulallah, mais s'il y en a un qui regarde là maintenant, assurément il va nous voir. S'il devait juste regarder ses pieds, il nous verrait là en dessous. Et là, regardez le prophète sallallahu alayhi wa sallam avec assurance: Ya Abu Bakr, que penses-tu de deux dont leur troisième est Allah subhanahu wa ta'ala? Et Allah jalla fi'ala a soutenu son prophète. Alhamdulillah, il a pu arriver sain et sauf à Médine en compagnie de son compagnon Abu Bakr al-Siddiq. Et ensuite, subhanallah, toi qui fais des études, toi où Allah jalla fi'ala te donne un rendez-vous, il te dit: Abdi, adore-moi à des horaires bien précis, je te donne rendez-vous, viens à mes rendez-vous, ne t'inquiète pas, c'est moi qui va faire en sorte que tu vas réussir tes études. Pour qui tu te prends en croyant, subhanallah, qu'en mettant Allah Azza wa Jal de côté, tu vas réussir tes études ou tu vas peut-être avoir, subhanallah, une réussite matérielle? Billahi al-Ali al-Azim, t'es venu à la Jumu'ah, t'es une élite parmi les élites. La plupart des musulmans, ils ne sont pas à la Jumu'ah. Lorsque tu viens ici et que tu places ta confiance en Allah Azza wa Jal, mais que tu mets ta prière de côté, ou que tu vas faire, subhanallah, un métier qui est illicite, ou tu vas contracter des prêts qui sont illicites, billahi al-Ali al-Azim, et on se calme. On prend ça de manière très froide, calmement, factuellement parlant. Lorsque tu choisis des causes en omettant le maître des causes, il est où ton tawakkul ala Allah? Elle est où ta confiance en Allah? Mais un croyant, il a forcément confiance en Allah. On est des musulmans, on va mourir. On espère mourir ala al-qawli thabit,
sur la parole de vérité en disant la ilaha illallah au dernier râle de notre souffle, au moment où nous allons mourir. Mais toi, subhanallah, tu as choisi des biais qui n'étaient pas concrets. Tu as choisi des biais qui étaient contraires à la religion d'Allah. Qu'est-ce que tu penses qu'Allah il va t'aider à ce moment-là? Billahi al-Ali al-Azim. Qu'est-ce que tu crois? Ou bien, subhanallah, toi qui cherches un métier parce que tu es au chômage et tu sais que tu as les factures qui sont en train de s'amonceler et tu sais que tu as des dettes et tu sais qu'il y a des gens qui t'attendent, subhanallah, à la mosquée, etc., pour te dire, mes 2000 euros, mes 10 000 euros, mes 5 000 euros. Tu te dis, mais comment je vais faire? Et tu vas aller contracter un prêt par intérêt. Mais qu'est-ce que tu fais en ce moment-là? Tu as eu confiance à la banque, au prêt par intérêt, tu as délaissé le maître des causes, Allah, jalla fi'ula. Aïna tawakkuluka ala Allah, jalla fi'ula. Où est ta confiance absolue que tu dois mettre en Allah, azza wa jalla? Mais tout ça, c'est des choses qui sont concrètes, subhanallah. Ou lorsque tu délaisses ta prière. Ouais, tu délaisses ta prière comment? Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Wallahi que dans toutes les khutbas de Jumu'ah, il faut que toutes les imams qui montent ici le répètent jusqu'à ce que vous ne compreniez plus ce que nous sommes en train de dire. Allah, il a décrété la prière à des horaires bien précis. Et nous, on fait les prières dhuhr, asr, maghrib, isha. Surtout en ce moment, lorsque c'est l'hiver, c'est difficile. Pourquoi? Parce que wallahi al-azim que j'ai confiance en mon métier. Tu ne vas même pas chercher un endroit pour essayer de prier. Tu ne vas même pas essayer. Au moins si tu as essayé. Au moins si tu as fait des efforts pour essayer de trouver un endroit pour placer ta confiance en Allah. Pour qu'Allah, jalla fi'ala, puisse te faciliter. On dit, alhamdulillah, tu as fait des efforts. Maintenant, tu rentres chez toi, tu fais dhuhr, asr, maghrib, isha. Elle est où ta confiance que tu dois placer en Allah? Lorsqu'Allah subhanahu wa ta'ala te dit wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, votre subsistance elle est dans les cieux et ce qui vous a été promis assurément va vous atteindre. Alaysa an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qala wa antum fi butun ummahatikum thumma yursalu al-malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a-t-il pas dit, subhanallah, alors que vous tous, et moi y compris, nous étions dans le ventre de notre maman, alors que nous étions au quatrième mois, Allah il envoie un ange avec quatre décrets. Et parmi les quatre décrets qu'il a envoyé Allah subhanahu wa ta'ala avec cet ange, bikatbi rizqihi. Tu dois avoir quoi? Ta subsistance. Alors pourquoi tu choisis, subhanallah, un biais qui est haram, illicite, maudit par Allah subhanahu wa ta'ala? Et c'est la coupe du monde. Et la coupe du monde, les jeunes, ils font que des pubs sur les paris sportifs. Et nous voyons tous nos jeunes, subhanallah, en train de parier pour le Maroc, en train de parier pour ci, en train de parier pour ça. Alors qu'Allah, jalla fi'ala, nous dit dans le Coran, « Rijsun min amal shaytan ». C'est une abomination, c'est une ignominie, et ça fait partie des actes de shaytan. Et on voit des musulmans, des Mohammed, des Mourad, des Hamza, dans ces mêmes cafés, en train de jouer le jeu de shaitan en délaissant la bonne opinion qu'il devrait avoir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nous appartenons à Allah et nous retournerons à Allah. Et c'est ce que dit le croyant lorsqu'il est touché par l'épreuve, al-musiba. Parce que c'est une musiba qui a touché les croyants. Donc lorsque vous voyez nos frères et nos sœurs en Afrique, au Maghreb, un petit peu partout dans le monde, les pays musulmans, et vous vous dites, subhanallah, pourquoi Allah, jalla fi'ala, il a délaissé ses populations? Wallah al-ali al-azim, qu'Allah, il n'a pas délaissé ses populations. C'est nous qui avons délaissé notre confiance en Allah. On n'a plus confiance en Allah. Allah est un concept de notre vie. C'est plus une réalité. Allah, c'est un concept. Comme il a dit, chacun pour soi et Dieu pour tous. Ah, Allah, azza wa jalla, lorsque j'aurai le temps, je m'occuperai de l'adoration d'Allah Azzajal. Ce n'est plus un élément central dans notre vie, c'est devenu un accessoire. Wa nas'alallahu al-'afwa wal-'afiyah, barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-'azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikr al-hakim. Qad qultu ma qult in kana sawaban fa hadha min Allah, wa in kana khata'an fa min nafsi wa shaytani 'alayhi al-la'na. Ibadallahi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وبارك على محمد في الأولين وصل وبارك على محمد في الآخرين وصل وبارك على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا شابا إلا زوجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا عنتنا على قضائها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عدانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ارحم والدينا كما ربونا صغارا، اللهم ارحم والدينا كما ربونا صغارا، اللهم ثبتنا على قول لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، اللهم ادخلنا عليين الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وهناك أخ مات، أسأل الله العلي العظيم أن يغفر له ويرحمه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وهناك أيضا عم محمد دائما يصلي معنا في هذا المسجد، وهناك الآن في العملية، أسأل الله العلي العظيم أن يشفيه شفاء عاجلا لا يغادر سقما. اللهم يا ربي اشفيه ورده إلى أهله يا ربي في الصحة. اللهم آمين يا رحم الراحمين. والله تو ميزيكورديو تري ميزيكورديو توا كي إكوتي كي إكزوس نوز انفوكاسيون نو تامبلورون بار تي نون لي بلو بو إي تي زاتريبي لو بلو بارفي كو سي كالكان بارمي نو مالاد كو تو بيس تو غيرير كو سي كالكان بارمي نو ا بيردي ان بروش كو تو فاس ميزيكورد ا سو بروش كو سي كالكان بارمي نو إي تي غاري كو تو لو غيد سور لو سونتي دو لا دواتور. أو والله توا كي إكوت Et nous sommes peut-être dans une heure où tu exerces ces invocations. Nous t'implorons que si quelqu'un parmi nous désire le mariage, que tu lui facilites le mariage. Ya Allah, facilite à toute personne qui est endettée en lui solvant sa dette. Ya Allah, facilite à toute personne qui a un problème en lui solutionnant son problème. Nous t'implorons, Ya Allah, appartenant les plus beaux et tes attributs les plus parfaits, que tu puisses nous faire entrer dans les hautes sphères de ton paradis éternel. Ya Allah, ne nous humilie pas avec nos péchés et fais en sorte que nous puissions rentrer dans ton paradis éternel en compagnie des prophètes et des messagers. Ya Allah, nous sommes manquants dans nos adorations vis-à-vis de toi, mais tu t'es appelé le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Fais-nous miséricorde, Ya Allah, par ton attribut le plus parfait. Oh Allah, et fais en sorte que nous puissions être rétribués de la plus belle des manières, et que notre tombe puisse être lumière, et que notre résurrection puisse être lumière, et que nous puissions rentrer dans les hautes sphères de ton paradis éternel, et que les prières et les bénédictions soient sur ton prophète Muhammad, ses épouses, ses compagnons, et tous ceux qui l'ont suivi jusqu'au jour du jugement dernier. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursaleen, wa alhamdulillahi rabbil alameen, wa qumu ila salatikum yarhamkum Allah. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا اعتدلوا حادوا بين المناكب والأقدام وسدوا الخلل استووا يرحمني ويرحمكم الله واعلموا أن تسوية الصف من تمام الصلاة استووا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.